Bisi sai romai Tripura hasewo tongai phainarok Tripura hani busa hanai sinijagai phainarokni talika tabukbo slaijak langlia abo haino mangpli kasai phayuka chini mangpliwo Julaibari block by khobjak waifang ADC village amsayo aro 17 nukhungni simi 80 hai nukhungni Tripura sarok tongai tongo joto lukurokno Twisa rukungo khurkhurei yormani tuino nungjaknai tui snamai nungai ma tonglaijawo nungjaknai tuini sepsap khlai rejagya songbari angai keplai angka hapango asuka sekangni BJP IPFT phiaba sekango kogrlakmani tongo Tripura sa amsayo mungsa jengjal anglak nokhok tui lama jotono renai hnai kogrlangmani tongo Tripura hasewo Bishinai siba CPIM habang khawai thangka phiaba Tripura sarokno tuini sepsa phano supungai kelang manlang liya tei 2018 bishiwo hankai Tripura hasewo lukurokbo ketal bodol eba ketal habangno sajagai tubai phaimani BJP IPFT habang o habang phaimani bisibba kaka tei 2023 ni chongbariobo BJP IPFT no habang khaka phiaba Tripura sarokni asokhe talika hamya o talikale tabuk phano slaijak langlia Songbarini sekang kogrumani lukurokno abono tabuk muk thangja khlaireno abono khalogai nasinlaijak Julaibari block by khobjak waifang ADC village amsani tongposung lukuro taba mangni Narmapati parane mang Hormapa ha Hormapa bo block kalai bo block andra kalai Julaibari tei nokje oroni bosok bosor mai tuilin tong Sura dinisi mana gaje ake khawai bosok bosor gaga de mas hoy bos sar bosok kada 5-6 বছর পারাগো বছক টোটাল বছক পরবা তং অরনে তৈলিন তং মানে ni bago 60 porba taka 60 পরবা আলাই নকজে ননে যে ya hes khok khoma nang phaiso আলাই যে তুই তোর খালতা অর তুই হাবলে ya bo khoma nang nai yu ya angka batin nang thai তুই অরনে তুই রলই কোনো রোগী সাগর খামিয়ার দেও haung phule rogi unggo arengo nutai kaham manane musu de tei ga man nam tu ya na phase ko lai je sai nei khawle sobo ne ta rung nei khawle sai nei ka ne ta bo sai nei ka par mo sai nei ka ko ma si ya ble he ko nim ne man phule yu ya phule o je অববাই নিনে পারা বছক চাল o sal ga sal ma se কাসাল sal না ko he khoma na phule yu ya phule তামা হানাই যে লেখা পড়া নাই বা সারাই সারাই গরু সাবো যত অরনে তৈলং ma na phule মানে সারা আর কোনো করে para tamane supply ba tanki ara jisa kare kare jari ki khoma na phule no tabo tamanai hat mana ni he tei ra horo sak sage bo kono maya ta ya ka he bija ko tei ra maro bija ko maya khat ma ke he ki man nai watai সময় bane leng watai manung nai mati ye so khoma nang nai watai te malang manung watin ti manung nai magar muklai are phule nene mang tama ani mundar mu